Romte a lian 8. Tua ahih manin Khrist Jesu sunga omte adingin tu-in mawhpaihna a om kei hi. Bang hang hiam cih leh Khrist Jesu tungtawnin nuntakna Kha thukham in mawhna le sihna thukham panin kei hong suaktasak zo hi. A hang in mawhdim pian ngei in a thanemsak thukham a thahatna bei-a a sep theih loh pen Pasian in mawhna hanga biakna a kizang dingin mawhdim mihing biak bangin ama Tapa mahmah hong sawlna tawh a sem zo hi. Tua ahih ciangin mawhdim pian ngei banga nungta hi lo, Kha deihna banga nungta eite sungah thukham in a kalh thuman a tun theih nadingin amah in mawhdim mihing sungah mawhna a mawhpaih hi. Pian ngei mawhna banga nungtate in tua pian ngei deihna bekbek a lunggulh uh hi. Ahi hangin Kha deihna banga nungtate in Kha deihna bekbek a lunggulh uh hi. Mawhdim mi lungsim sihna hi a, ahi hangin Kha in a uk lungsim nuntakna le lemna ahi hi. Mawhdim lungsim in Pasian a langneih hi. Tua in Pasian thukham a mang kei hi. Zong a mang thei kei hi. Mawhdim pian ngei in a uksa mite in Pasian a lungkimsak thei kei uh hi. Ahi zongin Pasian Kha note sungah a ten nak leh mawhdim pian ngei in note hong uk nawn loin Kha in note hong uk hizaw hi. Mi khatpeuh in Khrist Kha a neih kei leh Khrist a ahi kei hi. Ahi hangin note sungah Khrist a om leh mawhna hangin note pumpi si ta leh thumaanna hangin na kha uh a nungta hi. Misi pana Jesu a thosak Pa Kha note sungah hong teng ahih leh misi pana Khrist a thosak Pa in no sunga teng ama Kha tawnin a si thei na pumpite uh zong nuntakna a pia ding hi. Tua ahih ciangin sanggamte aw, tu-in bat khat i nei hi. Tua in mawhdim pian ngei deihna banga a nungta dingin pian ngei tungah i ba kei hi. A hang in mawhdim pian ngei deihna banga na nuntak uh leh na si ding uh hi. Ahi hangin Kha hangin na pumpi uh gamtat siate na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha in a makaihte Pasian tapate ahi uh hi. A hang in note launa sila hong suaksak kik Kha a sangte na hi kei uh hi. Ahi hangin tapa suahna Kha na sang zo uh hi. Tua hi a, ama hangin eite in Abba Pa i ci hi. Pasian tate i hihna eimau Kha tawh tua Kha mahmah in teci a pang hi. Tu-in tate i hih leh goluahte i hi hi. Khrist minthanna eite in zong i tanpih theih nadingin ama thuaknate i thuakpih takpi leh Khrist tawh goluah khawm Pasian goluahte i hi hi. Tu laitaka i thuak gimnate le eite sunga hong kilang ding minthannate tehkak tham ka sa kei hi. A kipiangsak na khempeuh in Pasian tapate a kilak nading lawptakin lamenin a ngak uh hi. A hang in a kipiangsak nate khempeuh amau deih teel hang hi lo, amau a nuaisiahpa deihna bangin bucin lohna nuai-ah kihen hi. Tua in a kipiangsak khempeuh muatna sila pan kisuaktasak a, a minthang Pasian tate suahtakna sungah a tun nading lametna hang ahi hi. A kipiangsak khempeuh in tuhun mahmah dong nausuahnat thuak bangin tau lai uh hi cih i thei hi. Tua bek hi lo, Kha gah masa a nei eite mahmah zong eite pumpi tatkhiat nading tapa i suah ding lawptakin ngakin i sungah tau-in i om hi. A hang in hih lametna sungah eite hotkhiat i hi hi. Ahi hangin a kimusa lametna pen lametna ahi peuhmah kei hi. Kua in a muhsate lamen ahi hiam? Ahi hangin i muh nai lohte i lamet leh tuate i ngak keikai hi. Tua mah bangin i thanemnate ah Kha in eite hong huh hi. Eite in thu bangci nget ding cih i thei kei hi. Ahi hangin Kha mahmah in kammala lawhkhiat theih loh tua nate tawh eite adingin hong thumsak hi. Tua hi a, eite lungsim a zongpa in Kha lungsim a thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian deihna tawh kizui-in Kha in misiangte ading a thumsak hi. Tua ciangin Pasian in ama ngimna tawh kizui-a a sapsa mite ahi amah a itte a hoih nadingin na khempeuh a sepsak hi cih i thei hi. Ahang in Tapa pen sanggam tampite lakah tacil a suah theih nadingin Pasian in a theihkholhsa mite ama Tapa tawh a kibang dingin a laitansa ahi hi. Tua hi-a a laitansate zong a sam hi. A sapsate zong dik a tangsak hi. Dik a tansaksate zong a minthangsak hi. Tua ahih leh hih thudawn nadingin bang i gen ding hiam? Pasian eite lamah a pan leh ei langah kua pang zo ding ahi hiam? Ama Tapa neihsun sit loin eite khempeuh ading hong piapa in amah tawh na khempeuh hong citpiak khawm loin om ding ahi hiam? Pasian in a teelsate kua in mawhmat ding ahi hiam? Dik a tangsak Pasian ahi hi. A mawhpaihpa kua ahi hiam? Si bek tham loin nungta a, a thokikpa Khrist Jesu tu-in Pasian taklamah tu-a eite adingin hong thumsak hi. Khrist hong itna panin eite kua in hong khenkhia zo ding hiam? Lungmanna, haksatna, bawlsiatna, kialna, sil ding kisapna, lauhuaina, namsaute in hong khenkhia zo ding ahi hiam? Nangma hangin kote in ni thapai-in sihna ka maituah uh hi. Gawh ding tuute bangin kote hong kiseh hi, ci-a kigelhsa bangin hong khenkhia zo kei ding hi. Hihte khempeuh ah eite hong it ama tungtawnin gualzote sang i gualzo zaw hi. Ahang in sihna le hinna ahi zongin, vansawltakte le dawite ahi zongin, tuhun le tunung ciang ahi zongin, vangliatna khatpeuh ahi zongin, a thukna le a sanna ahi zongin, a kipiangsak nate khat beek in i Topa Khrist Jesu sunga om Pasian hong itna panin hong khenkhia zo kei ding hi cih ka kipsan takpi hi.